Mislim da ste naše iduće goste prošle godine dobro zapamtili, ali će vas i ove godine zasigurno ostaviti bez riječi. Jedan su od najvećih kolektiva Hercegovine, te najtrofejniji cheerleading klub iz BiH. Osvajači su srebrne medalje na ovogodišnjem svjetskom prvenstvu cheerleadinga koje se održalo u listopadu u Indoneziji. Naši gosti stižu iz širokog krijega, te i ove godine će veličati naš program svojim senzacionalnim nastupom. Podržimo ih velikim pljeskom. Zahvaljujem se našim gošćama, zaista ste nas ostavili više puta bez daha, a sada nam se na pozornici